Ma bi xêr, embazên. Etya ewro ma tîya de, tîya rozê Gaxan, mangê Gaxan de. Gaxan ya, kalo Gaxan o. Gaxan e, kalo Gaxan o. 2025 Gaxan. 2025 etya de. Ha, Zulfet, Zulfet, şima vînenê. Ina pêkar dernegê ma Zaza Der İstanbul de. Na ro. Pêro masala her çî esto. Ma bi xêr. Şima zonê ma zanenê? Nizana. Nizana? Nizana. Ma bi xêr, ma bi xêr. Quwet bo. Zaf rind o. Embazê, şima kam vêşanê bêrên tîya. Aç olan dostlar gelebilir. Zaza Der, İstanbul Zaza Der'in öncülük ettiği bugünkü Gaxan etkinliği. Çok güzel. Bakınız, burada biz Zaza kültüre Zulfet diyoruz. Ne güzel. Resmen bir Zaza mutfak kültürü kokusu var. Ben acıktım gerçekten. Şükran Lelik Hanım, merhaba, ma bi xêr. Senîn a, rind a? Gaxanê to bimbarek bo. Gaxanê sima ki bimbarek bo. Ha, Şükran Lelik, xocayê ma ya ercîyaye, zonê ma ser, kulturê ma ser zaf kedê xo ci esta. Eyvallah. Wes war be. Wes war be, wes war be. Ma bi xêr de şima rê, şonê şima wes bo, Gaxanê şima bimbarek bo. Heq şima rê kî razî bo. Şima çi vanê? Merhaba. Türkçe. Eyvallah. İyi akşamlar dedim. İyi bayramlar. Gaxan bayramınızı kutluyoruz. Mübarek olsun. Sağ olun. Eyvallah. Zaza Der İstanbul, Gaxan etkinliği hazırlığı. Evet. Merhaba hocam. Merhaba, ma bi xêr. Merhaba, merhaba. Tanıdınız mı? Evet, siz de beni tanıdınız mı? He, Ali Demirel. Ben, Ali Demirel, ha. Yabancı Zeynep gelme. Eren. Zeynep Eren siz misiniz? Evet. Aa, hocam, merhaba. Canlı yayında görüşmüştük. Nasılsınız? Evet, evet. İyisiniz inşallah. O Celile Hanım. Şima Celile nas kenî? Celile kilaman vana. Şima sirasnenê nê Celile? Gaxanê to bimbarek bo Celile. Şima bimbarek bo. Wes û war bê. Ay şima zî bimbarek bo. Merhaba, biz kursiyerleriz. Kursiyerleriz buranın. Kursiyerliyiz. Aha. Zazaca biliyor musunuz? Hayır, bilmiyoruz. Siz, oyronuz? Efendim? Türkçe biliyorsunuz o zaman. Türkçe de bilmiyorum. Ailem biliyor ama ben bilmiyorum. Ha, kursiyer derken buraya Zaza danslarına geliyoruz. Zaza danslara Aha, evet. Geliyorsunuz. Ne güzel. Çok güzel. Başarılar dilerim. Teşekkürler, Gaxanınız kutlu olsun. Eyvallah, eyvallah. Celile, daha sonra kilam vana to. Şimdi Zaza Der bir önceki başkanı Sayın Mustafa Demirci hocam. Gaxanê to bimbarek bo. Şima ser, Gaxan şima ser. Eyvallah, şima zaf Gaxana vînenê. Vatê to esto? Ser pêrine, pêrine silom ken, însanonê ma, pêrê însanonê silom ken, Zazonê ma silom ken. Eyvallah. Berxudar. Gaxanê şima bimbarek bo. İyisiniz, mübarek bo. Eyvallah. Evet. Aksaray Zazalarından. Gaxanê to bimbarek bo. Aksaray Zazalarından. Gaxanê to zî bimbarek bo. Evet, şima zaf Gaxana vînê. Ma bi xêr, xêr. Ma bi xêr, ma bi xêr. Şima, Ben Lolanlıyım biraz. Lolan, Lolan, Lolan. Erzincan, Erzincan, Lolan. Dersim, Erzincan. Eyvallah. Gaxanê to bimbarek bo. Eyvallah. Gaxanê şima bimbarek bo, ma bi xêr. Şima zaf Gaxana vînîme? Şima zonê ma zanenê? Nêzonê. Ti zona? Gaxanê to bimbarek bo. Şima şarê kotî? Dêrsim ê? Evet, Dersim. Ha, ma bi xêr. Gaxanê şima bimbarek bo, şên bo. Şima zonê ma nêzonê? Başka Zaza yok. Öyle mi? Siz? Ben Orduluyum. He? Ordulu. Ordulusunuz. Eyvallah. İyi bayramlar. Zazaların bayramına hoş geldiniz. Eyvallah, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Ma bi xêr. Gaxanê şima bimbarek bo. Şima zaf, zaf Gaxana vînîme. Merhaba. Eyvallah. Ma bi xêr, gaxanê şima bimbarek bo, şên bo. Heq razî bo. Ma şênê şima nas bikê. To nas bikê. Ya o Türk o, ne bileyim sen de. Ha, Türktür arkadaş. Tamam. Namê tu çin o? Şinê Tirk o ya, Zaza o ya. Zaza o. Ma bi xêr, gaxanê şima bimbarek bo. Şima vêşî zaf gaxana vînîme. Berxudar bo. Eyvallah. Xidir Xocan. Zaza Der Başkanı, Serkalê Zaza Der İstanbul. Gaxanê to bimbarek bo, Xoca Ercîye. Gaxanê sima bimbarek bo, gaxanê êl û qomî, yê der û cîranî, yê pêroyîne kî xêr û şên bo. Ina roza weş ê, heqeten tîya de ka ez bîya vêşan. Ha. Pêro werdê Zaza tîya de estê. Ya, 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 ya. Vanê, vatê to sobna esto, Xoca?